Það nýbúin að skrifa undir samning að vera áfram í IBF, ánægður með það? Já, ég mjög sáttur. Þetta búið að vera svolítið langt ferli og gott að geta klárað þetta. Þú náttúrulega ert ennþá samningsbundinn Örebro, ég það ekki? Jú, þetta sem sagt lánssamningur með kaupréttið eða eitthvað svoleiðis. Ég held að það sé svoleiðis. En það mjög fínt bara að klára þetta nú. Já, og þér greinilega leiði vel með IBF í þínu gamla félagi í síðasta sumar og var alltaf planið að vera áfram? Já og nei kannski, en mann líður mjög vel hérna og það væri ekki alveg að ganga upp að núti í Örebro, þannig að mér varst bara svona kjörið að koma aftur heim og byrja upp á nýtt. Já, þú lítur út á þannig sem að svona, þú ert ekki að koma heim með skottaðmynd í lappana, heldur bara nýtt upp að? Nei, alls ekki sko, ég stefni aftur út sko, það bara, eins og segi, bara byrja upp á nýtt, sjálfstraust og annað. Og þú fannst þig vel með IBF? Já, ég hérna við heima og ég er Vestmannaeyingur bara í húð og hár og síðasta ár var bara fínt, en það er margt sem að bæta. Já, hvernig líst þér annars á hópinn og liðið eins og fyrir sumarið? Þetta er frekar þunnskipa núna, en einhver er búinn að fara og fáir konur inn, en svona með IBF við höfum ekki alltaf verið að ná í leikmenn fyrir jól. Þetta hefur verið að koma síðustu stundu og það verður ekki svona sjálf líka. Já, og svo nú ertu komið með fjölskyldu og hvergi best að vera en í Vestmannaeyjum að ala upp börn? Það er bara mjög fínt, þetta gengur rosalega vel hjá okkur en það er bara mjög fínt að vera hérna, bara náttúrulega amma og afi hennar og ég hérna og þannig að allt er alls bara. Já, endalaus gleði bara. Endalaus gleði. Þetta er flott, takk fyrir þetta.